Дзень добры! Вітаємо вас в Яшунах! Прикриємо собі вілі цікавостик дієвих. Тут і були Радзівілові, тут і були Балінці, тут і були вільці ксюнженти літевці ораз крульові польські. І о тим всім в дійшому оттінку запрашам! Ведлу історика Мірослава Гаєвського, початки Яшун, напевно, сінгаємо віків найстарших. Скоро юж, в 14 віку, зналязлася в шижацьких опісах друг літевських. Було то стратегічно осєдлі, ачкольвік бадання археологічне не вказали на існення то якісь поважної твєрдзи, яка мала би бронить до стемпу довільна. Інною справою є то, що в документах канцелярийних Великого Ксенства Літевського Яшуни са вспоминане о другій полови 16 віку. В Яшунах зосталі осідлені мисливі великоксюнженці. В 19 віку Яшуни то було містечко примислове. В часі походу Жилюговського на Вільно, по зірніку 1920 року, войско польське сточило потичке з войском літевським. Єднак 20 век позоставив найбарді дотклівий слід. Лятом 1941 року спеціальне одяли околицях Яшун вимордували 575 особ, і в іншості то були люди походження жидовського. В 2001 року Яшунам надано герб, який понекунд має однісіння до історії двору Балінські. Бардзо вірогодне, що перша капліця ту могла бути юж на початку 16 віку. О тим свячом рівняш зрудла з 19 віку. Леч особним парафіум Яшуни ще не стали. Місцова людність мусяла їздити до віддалених руднік. Са також версія, що перший костіл під визванням Святої Анни зостав збудований в 1515 року. Пізній костіл зостав замінений на святині протестантську, яку на початку 18 віку спаліло войско шведське. В 19 віку існяла тут тільки капліця, яка зостала замкнута в другій половині 19 віку через владу царську. В кожному разі ідея будови теразнішої святині повстала в 70-летті 20 віку. Інтересуюче є то, що на зібранню мешканців, на яким децидовано о потребі святині в Яшунах, брав уділ представитель Віленський курії митрополітальний ксьонц Міхал Сопотько, який дійсно є залічений в почет благословених. Земля під будовою роз матеріали будовляне оферували властителі Яшун – Олександр і Анна з Балінських пересвіт Салтанові. Костіл під визванням Святої Анни зостав запроєктований через архітекта Генрика Генелєго в стилю закоп'янським. І будова святині розпочато в 1927, а окончено в 1928 року. І першим пробощем був Юзеф Сташкєві. От полови 16 віку терени під'яшунське починають набивати Радзівілові. Так і ж кінцю 16 віку більшість тих теренів належала вже до Кшиштофа Радзівіла Пьоруна. А в 17 віку, в другій половині 17 віку, терени та належали до Богуслава Радзівіла. Є така теж версія, що в тим часі Радзівілові мали ту вибудовувати святиню евангелістсько-реформовану. Єднак з часом вона стала знищена і всякий слід по ній загинув. Але пізні, проведені праці поближу дійсішого костіла Святої Анни, знайдені якісь фундаменти. І є така версія, що, бить, може, то саме фундаменти тієї святині реформованої, збудованої через Радзівілу. Відомо, що в 18 віку Яшуни належали до славного воєводи Віленського короля Станіслава Радзівіла, пані Коханку. Отож, той придомок воєвода отримав, понівеж мав улюблене пожекадло – пані Коханку. З того часу заховалася така легенда. Разу певного король Станіслав Радзівіл оповідав своїм бесідникам, як то він польовав в поблизьких рудницьких кнеях. Ну і раптом на нього вискочив великий потенжний єлінь. Але король Станіслав Радзівіл уж не мав набоїв. Позоставив йому єдиний набой проху без жадних куль. Отож, вложив той набой проху до люфи, а замість куль всипав пестки од вісні. Король Радзівіл мовив: «Того дня було дуже гороньце, хотіло ми сім піць, вінц ядлем вісні, бо не мялем води. Ну і замість куль всипалем
pestki od wiśni i wystrzeliłem w tego jelenia. Chyba trafiłem mu w lep, ale że jeleń uciekł, nie byłem pewny. No a później wyjechałem w daleką podróż do Węgier, Niemiec, Francji, no i wróciłem do ojczyzny. Jako, że bardzo lubię łowy, wybrałem się znowu do Puszczy Rudnickiej na łowy. No i co państwo sobie wyobrażacie? Wyskakuje na mnie potężny jeleń, a z lba mu wyrasta piękna wiśnia z pięknym czerwonym owocem. I tak to, panie kochanko, poznałem swego jelenia. Kto wie, czy rzeczywiście kiedyś tu Radziwiłł polował w tych pobliskich Puszczach Rudnickich, nie wiadomo, ale zachowała się z tego okresu taka legenda. Jaszczurne pozostawały radziwiłowskie do XIX wieku. Otóż w XIX wieku majątek Jaszczurny nabywa Ignacy Baliński. Po jego śmierci Jaszczurny odziedziczył syn Michał, natomiast dwór w Punżanach Balingródku odziedziczył Ignacy. Właśnie za czasów Michała Balińskiego następuje prawdziwy rozkwit Jaszczurn. Przede wszystkim do Jaszczurn ciągnęła ówczesna elita kulturowo-naukowa, bo do takiej też należał sam Michał. Tu przede wszystkim bywali Edward Odyniec, Tomasz Zan, Paweł Ksawery Brzostowski, no i oczywiście Juliusz Słowacki. A ten dwór, który możemy dzisiaj podziwiać, właśnie został zbudowany w czasach Michała Balińskiego. Został on zaprojektowany przez naocze znanego architekty Karola Podczaszyńskiego, a pracami kierował sam Michał Baliński. No i właśnie z czasów Balińskich w Jaszczurnach pojawiają się fabryki terpentyny, tartak, cegielnia, karczmy, przede wszystkim fabryka dachówek, papiernia. Czyli to była bardzo pięknie kwitnąca miejscowość z wieloma manufakturami. Balińscy rezydowali w Jaszczurnach do początku XX wieku. Ostatnimi właścicielami byli Aleksander i Anna z Balińskich, Peresiad Soltan. Później niestety nadchodzi czas II wojny światowej, później okupacja sowiecka. W czasach okupacji sowieckiej tutaj był kolchoz. Tak naprawdę zniszczono ten dwór, ale dzisiaj dwór jest odnowiony i życie kulturowe tutaj tętnie tak samo, jak tętniło w XIX wieku. Historyk Tomasz Balbus pisał, że w czasie okupacji niemieckiej, w czasie II wojny światowej, były dworski budynek został zamieniony w szpital dla żołnierzy Wehrmachtu. Także, jak wynika ze wspomnień, tutaj rezydowali przez jakiś czas kozacy na służbie niemieckiej i właśnie byli bardzo pozytywnie ustosunkowani do miejscowej ludności. Jaszczurny zostały umocnione przez Niemców w obawie oczywiście przed atakami partyzantów. Jak wynika z niemieckich raportów, teren ten według Niemców był uważany za bandycki. Jak już pamiętacie z poprzedniego odcinku, otóż tutaj działała sławetna 3. Brygada Armii Krajowej pod dowództwem porucznika Gracjana Fruga Szczerca. Z raportów niemieckich wynika, że Niemcy mieli tutaj samochody opancerzone, działka przeciwpancerne, moździerze oraz wielką ilość broni maszynowej. Obawiano się szturmu 3. Brygady. W nocy z 29 na 30 kwietnia 3. Brygada Szczerca ruszyła do ataku na Jaszczurny. Sygnałem do rozpoczęcia akcji były wystrzały z rakietnic, wystrzelono białą oraz czerwoną rakietę, no i do ataku ruszyło 200 ludzi. Piechota oraz spieszony zwiad konny. Jednak atak załamał się, bo Niemcy byli dobrze przygotowani do obrony. Później Szczerbiec relacjonował, że prawdopodobnie to była zasadzka na 3. Brygadę, dlatego trzeba było wycofać się. Jednak istnieje wersja, że po prostu Niemcy byli przygotowani dobrze do obrony i dlatego udało się odparć ten atak. Natomiast w czerwcu 1944 roku w Jaszczurnach pozostało tylko zaledwie kilku policjantów. Oddziały niemieckie zostały wycofane na zbliżający się front wschodni. Zapraszam do subskrybowania naszego programu, a także zachęcam zostać naszymi sponsorami za pomocą platformy patreon.com. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.